Embun pagi masih menempel pada rumput menghijau di atas batas bendang. Udara segar menyelinap ke dalam rongga paru-paru, membawa keheningan pagi yang hanya dipecahkan oleh bunyi cangkul menembusi tanah basah. Jusoh, seorang petani sederhana, sudah pun berada di sawah sejak fajar menyingsing. Tubuhnya membengkok, tangan kasarnya lincah membajak bendang dengan cekap. Peluh membasahi dahinya, menitik ke tanah berlumpur, namun senyum tetap terukir di bibirnya. Dia tidak pernah mengeluh kerana dia bekerja bukan untuk dirinya sendiri, tetapi demi masa depan anak-anak dan istrinya, Cik Bunga. Dari kejauhan, kelihatan Cik Bunga muncul, langkahnya perlahan namun penuh keteguhan. Di tangannya, sebuah bakul anyaman berisi sarapan pagi, pulut ikan kering gaul kelapa, hidangan kesukaan suaminya. Bau harum pulut yang masih panas bercampur aroma ikan kering menggoda selera. Jusoh menyeka peluh di dahinya, lalu tersenyum melihat istrinya menghampiri. "Bang, mari makan dulu," ujar Cik Bunga lembut, meletakkan bakul di atas batas sawah. Jusoh menarik nafas, duduk bersila di atas kertas surat khabar, lalu menikmati hidangan sederhana itu dengan penuh kesyukuran. "Sedap seperti biasa," pujinya, membuatkan Cik Bunga tersenyum bangga. Sementara itu, anak-anak mereka, Aisyah, Amir dan Ali, sudah pun berangkat ke sekolah. Setiap pagi mereka berjalan kaki menyusuri batas sawah, bersenda gurau di sepanjang perjalanan. Sekolah mereka tidak jauh dari rumah, hanya di seberang bendang sana. Walaupun hidup serba sederhana, mereka diajar untuk bersyukur dan rajin menuntut ilmu. Selepas menghantar sarapan kepada suaminya, Cik Bunga meneruskan langkah ke kebun getah di pinggir kampung. Dengan pisau tajam di tangan, dia mula menoreh pokok-pokok getah yang berbaris rapi. Getah putih pekat menitis perlahan ke dalam bekas, satu demi satu, mencerminkan titik peluh dan ketekunan seorang isteri yang berusaha membantu suaminya mencari rezeki. Seperti kebanyakan wanita petani yang hidup di kampung, Cik Bunga sudah biasa dengan kerja berat ini sejak remaja. Hampir tengah hari, Jusoh pulang ke rumah, tubuhnya letih namun hatinya lapang. Bau masakan dari dapur kecil mereka menyambut kepulangannya. Tidak lama kemudian, anak-anak mereka pula tiba dari sekolah dengan wajah ceria. Mereka segera mencuci tangan sebelum duduk di lantai, mengelilingi hidangan tengah hari yang disediakan ibu mereka, sayur campur, ikan goreng, dan budu yang menjadi pelengkap rasa. Nasi masih panas, mengepul dengan aroma yang membangkitkan selera. Mereka makan bersama, berkongsi cerita tentang hari mereka. Aisyah bercerita tentang pelajaran baru yang dipelajarinya. Amir berkongsi tentang permainan bola di padang sekolah, sementara Ali dengan lincah menceritakan sesuatu yang membuat mereka semua tertawa. Selepas makan tengah hari, anak-anak mereka segera bersiap untuk kembali ke sekolah. "Kamu semua jangan bergurau di jalan ya, hati-hati melintas batas bendang," pesan Jusoh sambil memandang anak-anaknya bersiap. "Baik ayah," jawab mereka serentak sebelum melangkah keluar dari rumah kecil itu. Mereka berjalan kaki beriringan di sepanjang batas sawah untuk ke sekolah mereka seberang sana. Sinar matahari petang agak panas, namun angin sepoi-sepoi masih bertiup dari arah bendang, memberikan sedikit kesejukan. Dari jauh suara mereka yang bercakap-cakap dan ketawa kedengaran, menceriakan suasana kampung yang tenang. Jusoh dan Cik Bunga memandang anak-anak mereka pergi dengan senyuman. Mereka tahu, walaupun hidup mereka sederhana, ilmu adalah harta
yang akan mengubah masa depan. Moga-moga mereka berjaya suatu hari nanti, bisik Cik Bunga perlahan, dalam hatinya penuh doa dan harapan. Selepas anak-anak mereka hilang dari pandangan, Yusoh menuju ke gerai buluh di bawah pokok pauh di hadapan rumah, meregangkan tubuh yang letih selepas bekerja di sawah sejak pagi. Cik Bunga pula membersihkan sisa makanan di dapur sebelum bersiap untuk menyambung kerja-kerja rumah yang masih berbaki. Dalam kesederhanaan hidup mereka, ada kebahagiaan yang tidak dapat diganti dengan wang, iaitu kebahagiaan melihat anak-anak mereka membesar dengan baik dan penuh kasih sayang.